ดังที่ได้กล่าวแล้วเมื่อวานนี้ว่าวันนี้จะพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทแล้วก็มีบอกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นพระพุทธเจ้า หรือเห็นพระพุทธศาสนาโดยหัวใจพุทธศาสนาดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟังตั้งใจศึกษาให้ดีๆ As we said yesterday, today we will speak about paticca samuppada or dependent origination. This is if we realize dependent origination, then we see the Buddha, or we see Buddhism in its true essential form. So please listen carefully. Please give this very important subject your undivided attention. ขอให้พยายามจำคำบาลีคำนี้แม้ว่าจะลำบากบ้างเมื่อปฏิจจสมุปบาทะปฏิจจสมุปบาทะเรียกสั้นๆในบาลีว่าปฏิจจสมุปบาทเรียกตามบาลีว่าปฏิจจสมุปบาทะแต่แล้วมันก็มีคำสองคำที่ใช้กับกฎเกณฑ์อันนี้หรือสัจจะอันนี้มีคำใช้สองคำ ถ้าใช้กับทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรเลยจะมีชีวิตไม่มีชีวิตอะไรก็ตามจะใช้คำว่าอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตาถ้ามาใช้กับสิ่งที่มีชีวิตและมีความทุกข์คือรู้จักเป็นทุกข์นี่ใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาทนี่คือกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องแต่ก็มีการใช้ผิดพูดกันผิดพูดกันง่ายกลับกันเสียอยู่ก็มีทั่วไปแต่ตามที่ถูกต้องนั่นถ้าใช้กับทุกสิ่งเรียกว่าอิทัปปัจจยตาถ้าใช้เฉพาะเรื่องที่เป็นความทุกข์ของสิ่งที่มีชีวิตก็ใช้คำว่าปฏิจจสมุปบาท Although it may be a little cumbersome or difficult for you at first, please try and learn this Pali word because it's so important. The word is paticca samuppada. Paticca samuppada. In Thai, the pronunciation is a little shorter, paticca samupbad. But in the Pali, it's more like paticca samuppada. Please try and remember this word if you can. But in fact, there are actually two words that are discussing the same fact or reality. In cases where we're talking about everything in this universe, then we can use another word, itappajayata, which is the same basic law, but when it's applied to everything, both within human lives and everything in the physical, mental world around us. But when we speak specifically about the reality inside our minds, especially the arising of suffering and the falling away or the quenching of suffering, then we call that specifically paticca samuppada. Paticca samuppada. If you can, try and remember these two words. One, itappajayata, is the more general one.
for all things physical and mental. And paticca samuppada is specifically the reality within human experience, within human minds. แต่ในประเทศไทยก็ยังใช้สับสนสับเปลี่ยนกันอยู่บ่อยๆ But even in Buddhist countries like Thailand, these two are confused. Sometimes they're used inappropriately and the meanings are switched inadvertently or because people are confused. So we need to be careful to get the meanings straight. So we use these two words correctly. ปฏิจจสมุปบาทก็แปลว่าอาศัยกันและเกิดขึ้นตามตัวหนังสืออิทัปปัจจยตาก็แปลว่าเพราะมีปัจจัยนี้ปัจจัยนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะมีปัจจัยนี้ปัจจัยนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นน่าจะฟังดูว่าคำพูดต่างกันแต่ก็เรื่องเดียวกัน Paticca samuppada means dependently arising or dependently originating, that things arise dependent on other things or on other factors. Itappajayata means with this as the condition, this arises or this happens. Because this is the condition or cause, this occurs, this exists, this happens. เมื่อท่านกำลังศึกษาคือท่านยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งยังไม่เรียนไล่เนี่ยปฏิจจสมุปบาทนี่ก็จะเป็นฟิโลโซฟีแก่ท่านทั้งหลายท่านเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนเรียนไล่ดีแล้วมันจะกลายเป็นวิทยาศาสตร์มันต่างกันถ้ายังไม่เข้าใจต้องคำนวณต้องใครควรต้องคำนวณอย่างนี้ก็เป็นฟิโลโซฟีแต่พอแจ่มแจ้งแล้วเหมือนกับพระอรหันต์แล้วปฏิจจสมุปบาทก็กลายเป็นวิทยาศาสตร์เป็น science. When you're still studying paticca samuppada, still trying to understand it and haven't fully realized yet, then it will be a philosophy for you. It will be theory. But when you've seen this thoroughly, experienced it for yourself, it will become a science. ดังนั้นในชั้นแรกท่านก็จะต้องศึกษาอย่างฟิโลโซฟีหรือกระทั่งอย่างลอจิกก็ได้ไปก่อนจนกว่ามันจะเห็นแจ้งชัดเจนและใช้ประโยชน์ได้มันก็จะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเอง Therefore, at first, you must study it in a logical, rational, intellectual way. And then until you're able to see it directly for yourself. And then it will naturally become a scientific, empirical, experimental kind of knowledge coming from your own experience. เรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องหัวใจพุทธศาสนาคือเป็นเรื่องเดียวที่พระพุทธเจ้าท่านถือว่าเป็นเรื่องที่ท่านพูดคือพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสสั้นๆว่าแต่ก่อนนู้นก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีฉันพูดแต่เรื่องความทุกข์และความดับลงไปแห่งความทุกข์เท่านั้นน่ะเรื่องอื่นไม่พูดแต่เรื่องทุกข์กับดับแห่งทุกข์เท่านั้นน่ะคือปฏิต้นตอที่มาของไอ้เรื่องปฏิจจสมุปบาท Now, paticca samuppada is the heart of the Buddha's teaching, which the Buddha himself said is the only thing he actually teaches. In one time, the Buddha said, in the past as well as now, I teach only dukkha and the final quenching of dukkha. Other things I don't talk about. This
points to the centrality of paticca samuppada, where because paticca samuppada is just the explanation of how dukkha, suffering, pain arises, and how dukkha is finally quenched. The Buddha didn't talk about anything else besides this. แต่ยังมีเรื่องที่เนื่องกันหรือประกอบอยู่ด้วยกันอีกมากมายหลายร้อยเรื่องหลายพันเรื่อง But แต่ทุกเรื่องจะต้องมารวมที่คำว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาท But then there are many dozens and hundreds and even thousands of associated matters, things which are connected to this. But if it's the Buddhist teaching, if it's really coming from the Buddha's understanding, then it all connects up with paticca samuppada. It all relates to it. ทีนี้ยังมีปัญหาว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทในพระพุทธศาสนานี้พวกอัตถกถาจารย์คอมเมนเตอร์ชั้นหลังๆนี่เขาอธิบายผิดไปจนเป็นเรื่องของศาสนาอื่นไปเสียก็มีเช่นเรื่อง incarnation reincarnation นี่ไม่มีในพุทธศาสนาแล้วก็ไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทคนที่อธิบายผิดเอามาเป็นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเสียก็มีนี่คือปฏิจจสมุปบาทที่อธิบายผิดคอยรู้ไว้ด้วย Another thing that makes it difficult for some people to study this is that the later commentators on the Buddha, the people who 500, 1,000 years after the Buddha wrote books explaining his teaching, have explained paticca samuppada incorrectly. For example, some of them have turned it into a matter of incarnation and reincarnation, which has nothing to do with the Buddha's teaching. There's nowhere that the Buddha taught incarnation or reincarnation. But some of the commentators have confused paticca samuppada to the extent that they've turned it into a non-Buddhist teaching. So we point this out so that you'll be careful in the future as you read different things about dependent origination. ขอท่านเข้าใจว่าพุทธศาสนามีเรื่องเดียวเท่านั้นคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องนอกนั้นมากมายเป็นเรื่องคำอธิบายปลีกย่อยเป็นอย่างเป็นแขนงไปบางทีก็เฟ้อเกินไปมันก็เลยมากมายอย่าไปเสียเวลากับเรื่องเหล่านั้น We'd like you to understand that in Buddhism there's really only one matter, there's only really one issue, and that is dependent origination, paticca samuppada. Everything else are various accessory teachings or support teachings or various connected associated things, which sometimes can become excessive and people can get carried away with the non-essential matters. It's important to realize that paticca samuppada is the essence of the whole thing, so that we can keep our focus and not waste time on things that are of lesser importance or not be distracted. โดยอาศัยคำว่าอิทัปปัจจยตาท่านก็พยายามจะศึกษาว่าเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าอาศัยคำว่าปฏิจจสมุปบาทก็ว่าเพราะมันอาศัยซึ่งกันและกันมันจึงเกิดขึ้นหรือมันจึงดับลงไปความหมายอย่างเดียวกันพยายามเข้าใจข้อนี้ให้มากที่สุด Using the word itappajayata, try to study the fact of the universe that because of this arises, because this exists, or because this
ceases, this ceases. Study this fact of all nature, using this word itapajayata, which means because this exists, this exists. Or because of this, this. And then use the word paticca samuppada to study the same fact, the same reality of nature, that depending on these conditions, this originates. The originating, the arising that occurs dependent on other things. It's really the same matter. They're just these two slightly different words. We can use them to explore the reality of this world and of our own lives until we see it thoroughly. เราจะพูดให้เป็นหลายขั้นตอนก็ได้ เราจะพูดแม้เพียงขั้นตอนเดียวก็เป็นปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้าก็ยังตรัสอย่างนี้นะเช่นเราจะพูดว่าเพราะว่าฝนดีพืชผลในฟาร์มก็ดีนี่ฝนไม่ดีพืชผลในฟาร์มก็ไม่ดีเพียงเท่านี้ก็เป็นปฏิจจสมุปบาทแล้วเป็นอิทัปปัจจยตาแล้ว We can speak about paticca samuppada in many stages of conditioned arising, or we can speak of it in just terms of one stage. For example, the Buddha once said, if the rain is good, the crops in the field will be good. If the rain isn't good, the crops in the field won't be good. Just that much is this dependent origination or itapajayata. Just this one stage. ถ้าท่านจะสอนอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทกับลูกเด็กๆของท่านท่านจึงบอกเขาอย่างนี้ว่าเพราะมีแสงแดดน้ำในโลกนี้ก็ระเหยขึ้นไป For example, if you want to teach this to your children, you can point out to them that because there is sunlight, water on the earth evaporates. เพราะน้ำระเหยขึ้นไปก็มีไอน้ำเพราะมีไอน้ำก็มีเมฆ Because the water evaporates, then clouds form in the sky. เมื่อมีเมฆแล้วมันมีความชื้นเย็นเมฆก็กลายเป็นน้ำฝนแล้วก็ตกลงมา Then when there are clouds and then they become heavy enough and cool enough, the rain falls or rain will fall. พอฝนตกลงมาแผ่นดินก็เปียก Because the rain falls, the earth is wet. พอแผ่นดินเปียกมันก็ลื่น Because the earth or the soil is wet, it becomes slippery. เมื่อแผ่นดินลื่นแกก็หกล้ม Because the earth is slippery, you fall down. แกหกล้มหัวกันแกก็แตกมีเลือดออกมา And because you fell down, your head cracked open and you started to bleed. หัวของแกแตกแกก็ต้องไปหาหมอก็มีงานทำ Because you cracked your head open, you have to go to the hospital, and this provides work for the doctors. นี่ก็หมอรักษาให้แกก็หาย And then the doctor takes care of you and you get better. อย่างนี้ก็เป็นปฏิจจสมุปบาท 100% ปฏิจจสมุปบาท 100% แต่ในความหมายที่มันต่ำลงมาเราจะสอนลูกเด็กๆ And although this is a rather crude, a very simple example, this is 100% paticca samuppada. This has all the characteristics of paticca samuppada. It's only in a very easy external form that even children can understand.
ทีนี้เราก็จะสอนคนโตๆเพราะว่ามันมีเซลล์ก็มีธาตุต่างๆในโลกนี้ประกอบกันขึ้นแล้วมันก็มีเซลล์ทั้งหลายในโลกนี้มีเซลล์เพราะมีธาตุต่างๆ Because there are many different kinds of elements, physical elements in this world, there are cells. The elements have combined and formed into what we call cells. เมื่อมีเซลล์มันก็มีเนื้อหนังมีร่างกายมีเนื้อหนังร่างกาย When there are cells, then they come together, colonize, and then eventually they form these bodies with muscles and bone structures and everything. เมื่อมีเนื้อหนังร่างกายมันก็มีระบบประสาท When there's a body, a flesh body with everything, then there develops a nervous system. เมื่อมีระบบประสาทมันก็มีการสัมผัสกับสิ่งภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีสัมผัส When there's a nervous system, then there is contact or interaction with the external world. เมื่อมีผัสสะก็มีเวทนา feeling. When there is this contact or interaction, there is feeling. เมื่อมันมีเวทนา feeling มันก็เกิดความรู้สึกที่เป็นบวกเป็นลบเป็น positive เป็น negative เมื่อเราชอบเป็น positive เมื่อเราไม่ชอบก็เป็น negative. And then when there are these feelings, there arise a sense of positive and negative. When we like things, when we like the feeling, it's positive. When we don't like it, it becomes negative. แล้วเราก็โง่ไปชอบ positive ก็ไปเกลียด negative เราโง่เอง And then we foolishly go and like the positive and hate the negative. We become stupid in this way. เมื่อรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกอย่างนี้จะเกิดความรู้สึกegoistic concept ว่ากูชอบกูไม่ชอบเกิดตัวกูเป็นตัวกูบวกตัวกูลบขึ้นมา And when we begin to think in this way, then there arises the egoistic concept of I like or I hate. เมื่อเกิดตัวกูที่รักและที่ชอบไอ้ความรักมันก็กัดเอาเมื่อเกิดตัวกูที่ไม่ชอบหรือเกลียดความโกรธมันก็กัดเอานี่มันก็เป็นทุกข์ Then when there arises this ego that loves or the ego that hates, it bites us. This loving and hating ego bites us, and there is dukkha, there is inner pain, there is mental misery. ถ้าไม่มีอีโก้มันก็ไม่มีความทุกข์ If there's no ego, then there's no dukkha, no suffering. ปฏิจจสมุปบาทจะบอกให้เรารู้ว่าไม่มีอีโก้โดยแท้จริงไม่มีอีโก้ปฏิจจสมุปบาทความรู้นี่จะบอกให้เราว่าไม่มีอีโก้ And this understanding of paticca samuppada will tell us that in fact there is no ego, that ego is just an illusion, that it doesn't actually exist anywhere. หรือว่าปฏิจจสมุปบาทจะบอกให้เราว่าไม่มีบวกไม่มีลบทั้งบวกและทั้งลบเป็นเพียงปฏิจจสมุปบาทไม่มีบวกไม่มีลบ And it will show us that there isn't really any positive or negative, that both positive and negative are conditionally caused. They arise in this dependently originating way and don't actually exist of themselves. เมื่อไม่มีบวกไม่มีลบเราก็ไม่มีปัญหาในนี้เรามีปัญหาเต็มไปหมดเราไปโง่หลงบวกหลงลบ But when there isn't any positive and negative, then we don't have any problems. We're free of all troubles. But because we stupidly become engrossed and infatuated with the positive and the negative,
then we create all kinds of problems for ourselves. ให้ท่านศึกษาให้รู้ปฏิจจสมุปบาทและปฏิบัติได้และควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้แล้วท่านก็จะอยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบ If you can study this business of dependent origination and then be able to control it, if you can manage it, then you will be above all the power and influence of positive and negative. แล้วก็ไม่มีอะไรจะมาทำให้เราหัวเราะหรือร้องไห้ไม่มีอะไรมาทำให้เราดีใจหรือเสียใจอีกต่อไป And then there won't be anything that can make us laugh or make us cry. And we won't have to be sad or glad ever again. นี่เรียกว่าเราอยู่เหนืออินฟลูเอนซ์ของบวกและลบเรียกว่า emancipation หลุดออกไปพ้นออกไปเป็นความรอดที่เรียกว่าความรอดนั่นคือรอดไปจากอิทธิพลของบวกและลบ This means to be free of the power of positive and negative, which is the meaning of liberation. Liberation or emancipation or salvation in whatever spiritual situation or even political or whatever means really this, to be saved from, to be emancipated from this tyranny of the positive and the negative. ศาสนาทุกศาสนาในโลกเขามุ่งไปที่ความรอดนี่ทั้งนั้นน่ะแต่เขาเข้าใจต่างกันเขาอธิบายต่างกันศาสนาอื่นก็จะมีความรอดอย่างไรก็ตามใจพุทธศาสนามีความรอดอย่างนี้คืออยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบ All religions aim for salvation, but the different religions have their various understandings and explain salvation in different ways. But in Buddhism, this is the meaning of salvation, to be freed from, to be beyond all power and influence of the positive and negative. In Buddhism, this is the meaning of salvation. แต่ว่าคนเป็นอันมากในโลกนี้ก็เขาชอบ gladness ชอบดีใจมันก็ไม่หลุดจากความดีใจเขาก็เป็นทาสของความดีใจชอบความดีใจหลงความดีใจอย่างนี้ไม่ใช่ความรอด But just about everybody in the world loves gladness. People like to be glad. They really search for gladness. They fall in love with it. They become enslaved to gladness. And so very few people are interested in being free of gladness. มันจะดีขนาดไหนจะเป็นบวกขนาดไหนจะเป็นสุขขนาดไหนถ้าเราจะไปหลงรักหลงชอบกับมันก็เราก็ไม่หลุดพ้นเราไม่รอดเราติดอยู่ที่นั่นแล้วก็มีปัญหา How good can it be, or how positive can it be, or how happy can it be when we get infatuated with gladness and get stuck in it and are trapped by it and then never can be free, can be liberated because we're stuck in gladness. คนส่วนมากในโลกเขาเป็นทาสของ positive เป็นทาสของ positive net ทั้งนั้นคุณดูเอาเองแม้แต่ตัวคุณเองนี่คุณยังไม่รอดต้องพ้นจากความเป็นทาสของ positive ทุกระดับทุกขนาดจึงจะเรียกว่ารอด Everybody still prefers gladness. Everybody around you is still very interested in being glad, including you yourself. Take a look around and see this, that even yourself isn't yet liberated because you're still attached to gladness.
And as long as this continues, we'll never be free. ท่านลองสังเกตดูเถอะว่าเมื่อดีใจเหนื่อยไหมดีใจเหนื่อยไหมคือดีใจนั้นไม่ใช่ความอิสระไม่ใช่ความรอดยังเหนื่อยยังลำบากยังต้องปฏิบัติอีกหลายอย่างต้องเหนือดีใจขึ้นไปเหนือลบก็มาเป็นบวกก็เหนือบวกขึ้นไปรู้ไหมว่าอะไรนั่นคือความรอด When you're glad about something, when something is making you laugh, take a look at that. Do you see how it makes you tired? Do you see how it wears you out? Can you see the difficulties that come from this gladness? If you see this, then you see that gladness isn't really worth the trouble. If you can see how it tires us and wastes our energy and disturbs the mind. But until we see this, we'll be still clinging to the positive and still getting caught up in the positive. So it's important to look at what gladness actually does. เมื่อดีใจมากๆก็หายใจแทบจะไม่ทันใช่ไหมเมื่อดีใจมากๆแทบจะหายใจไม่ทันเลยนอนก็ไม่เคยหลับมันจะกินข้าวก็ไม่หิวไม่หิวข้าวหรือกินข้าวไม่อร่อยถ้ามันดีใจมากเกินไปมันต้องหยุดอันนี้เสียมันจึงจะปกติ For example, sometimes when we're really happy or really glad, we have trouble even breathing, that our breathing can't keep up with our gladness and excitement. Or sometimes we're so glad, we feel so happy that we can't even sleep at night. Or there are times where we don't feel like eating. We're so happy about something. We don't feel like eating. Or the food doesn't even taste good. This shows how this gladness, how abnormal it is, how it disturbs the organism. It disturbs us and interferes with a peaceful life. ดีใจหรือเสียใจดีใจไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ peacefulness ทั้งดีใจแหละทั้งเสียใจท่านต้องขึ้นไปอยู่เหนือนั่นขึ้นไปอยู่เหนือนั่นจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าอะไรนี่ beyond sadness and sadness Gladness and sadness are never peaceful. They're always the enemies of peace. So we need to climb up above them in order to be beyond gladness and sadness. It's hard to describe what it is to be above these things. So the best we can do is maybe to be beyond gladness and sadness. ในพุทธศาสนามีคำเรียก beyond gladness sadness ด้วยคำที่ท่านอาจจะไม่ชอบท่านทั้งหลายอาจจะไม่ชอบเขาเรียกมันว่า void ท่านก็เรียกบ้าแล้ว void บ้าแล้วคือว่าง void นี่ขอให้เข้าใจเถอะนั่นมันจะ beyond gladness sadness In Buddhism we have a word for this being beyond gladness and sadness. We call it the void, or we call it voidness. Many of you won't like this word. Quite a few people don't like this word and think that we're crazy for talking about the void or voidness. In fact, it frightens many people. But in Buddhism, this is the word we use to talk about this being beyond gladness and sadness. แต่พอเราบอกท่านว่า void ความปัญหาทั้งปวง void from all problem ท่านก็อาจจะชอบขึ้นมาทันที void จากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงความทุกข์ทั้งปวง But if we tell you that this means being void of all problems, of being void
or empty of all suffering, misery, and trouble, then you might get interested in this. เราเรียกว่าสุญญตาสุญญตาแปลว่าว่อยก็ว่อยจากปัญหาทุกชนิดไม่ยกเว้นปัญหาอะไรนั่นแหละคือรอด We call this void, we call this sunyata, which means voidness, or the state that is void of all problems, of all suffering, of all dukkha. จากชั่วมาถึงดีเนื้อดีขึ้นไปก็คือว่ายจากทุกข์มาถึงสุขเนื้อสุขขึ้นไปก็คือว่ายจากเนกาทีฟมาถึงโพซิทีฟเนื้อโพซิทีฟขึ้นไปก็คือว่ายนี่ท่านรู้จักว่ายอย่างนี้หมดปัญหาทั้งปวง From evil we raise ourselves up to the good, and then we go beyond the good to the void. The void is that which is beyond all evil and good. From dukkha we find sukha, or happiness, and then beyond happiness there is the void. Or we free ourselves from the negative and move to the positive, and then go beyond the positive to the void that is beyond all positive and negative. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านก็ต้องเคยอ่านคัมภีร์ไบเบิลหน้าแรกๆของคัมภีร์ไบเบิลก็สั่งว่าอย่าไปกินผลไม้ที่ทำให้รู้จัก good and evil อย่ารู้จักดีและชั่วถ้ากินผลไม้ที่รู้จักดีจักชั่วแล้วท่านจะต้องตายคือท่านจะต้องจมอยู่ในความทุกข์ถ้าท่านเหนือ good and evil นั่นก็คือว่ายในพุทธศาสนาเป็น emancipation อย่างคริสเตียน Those of you who have been good Christians will be familiar with the story in the second chapter of Genesis, where God forbid Adam and Eve to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. This knowledge of good and evil is God's warning, and it's the same teaching that in Buddhism we call voidness. God said that if you eat this fruit, you will die. In Buddhism we say that if you are beyond good and evil, if you are beyond good and evil, then you won't have any problems, you won't have any trouble. It's the same matter as what we're saying here is the same thing that God was teaching in the second chapter of Genesis. ขอให้เข้าใจแม้แต่คริสเตียนิตี้ก็ต้องการไปที่ว่าย So we hope that you understand that even in Christianity there's the need for the voidness. United with void, united with God. And if you're united with the void, then you're united with God. เหลาจื้อก็สอนให้ beyond yin and yang ก็อย่างเดียวกันน่ะ beyond yin ดี yang ชั่วเนื้อดีเนื้อชั่วเหลาจื้อก็สอนอย่างนี้ And Lao Tzu, the founder of Taoism, taught that we should be beyond yin and yang, which is the same thing as the voidness. Yin and yang are the dualities like good and evil, and to be beyond all that is the voidness. So even in Taoism we find the same thing. Hinduism เขาก็สอนคล้ายกันแต่ว่าผิดกันตอนปลาย Beyond ปุญญา and ปาปะเนื้อบุญเนื้อบาปแล้วก็ท่านจะเข้าถึง Universal อาตมัน
ต้องเนื้อปุญญะแอนปาปะ Why? In Hinduism, the teaching is very similar, though it differs a little bit at the end. In Hinduism, they teach to be beyond punya, which is merit or goodness, and papa, which is sin or evil. To be beyond punya and papa is in Buddhism voidness, but there they call it to be with Paramatman. ทีนี้พุทธศาสนาเราก็สอนให้อยู่เนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อดีเนื้อชั่วเนื้อกุศลเนื้ออกุศลเนื้ออกุศลเนื้อกุศลคือเนื้อทุกคู่เนื้อทุกคู่แผ่อภิสิทธิ์ทุกคู่ต้องเนื้อขึ้นไปนะจึงจะว้อยหรือเสรีภาพ In Buddhism, the teaching is to be beyond good and evil, to be beyond sin and virtue, to be beyond unwholesomeness and wholesomeness, to transcend all the pairs of opposites. All these dualities in Buddhism should be transcended. We should go beyond them. เดี๋ยวนี้เรากำลังตกอยู่ภายใต้อำนาจของไอ้ดูลิซึมเหล่านี้เราจึงเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวเสียใจออกไปจากอิทธิพลของไอ้สิ่งที่เป็นคู่เหล่านี้นั่นก็จะมี void from all problem เลย This is the only way to find freedom or liberation. But for us, we're still trapped within the power and influence of all these dualities. We laugh, we cry, we're sad, we're glad. Our lives just keep bouncing back and forth between these different extremes. And so we're not free. We're not yet emancipated. We haven't realized this higher truth and reality of voidness. ทีนี้ก็มารู้ถูกต้องว่าปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นที่จะนำเราไปสู่voidness. So you should know now that but only paticca samuppada can lead us to the voidness. ไอ้ว่างหรือvoidนี่ถ้าจะให้แสดงโดยผลbenefit ของมันที่จะได้รับเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะตัมมยตาอะตัมมยตาunconcoctability คุณสันติกโรจะอธิบายให้ฟังคำว่าอะตัมมยตา If we talk about this reality of voidness in a slightly different way, if we speak about the result that comes when the mind is united with the voidness, then we use the word atammayata, which we translate as unconcoctability. This is the state where the mind is unconcocted. Instead of being stirred up, cooked up, messed up by things, the mind is free of all that churning and cooking and conditioning. This freedom of this unaffectedness we call atammayata or unconcoctability. เข้าใจอัตตมยตาได้ด้วยการเปรียบเทียบการอุปมาเปรียบเทียบว่าไม่หวั่นไหวทำอะไรทำให้หวั่นไหวไม่ได้ภูเขาหิมาลัยในเอเชียภูเขาแอลป์ในยุโรปร็อกกี้อะไรในอเมริกาก็ไหวได้เมื่อแผ่นดินไหวมันก็ไหวได้ทั้งที่เป็นภูเขามหาศาลนะ
แต่ถ้าจิตมีอตัมมยตาจิตมีอตัมมยตาแล้วจิตนี้ไม่หวั่นไหวให้ทุกอย่างทั้งจักรวาลหวั่นไหวจิตนี้ไม่หวั่นไหวนั่นน่ะคือผลของการที่ว่ายอิสระหรือเสรีภาพ We can compare a Dhammayata with unshakability. The mind that has a Dhammayata doesn't shake or tremble. The mountains in the Himalayas or the Alps in Europe or the Rockies in North America, even these huge, massive mountains can shake and tremble if there's an earthquake. But the mind that is a Dhammayata won't shake or tremble or quaver or quiver even the least little bit. เปรียบเทียบให้ง่ายมากที่สุดอีกก็ว่าผู้หญิงสวยที่สุดคนหนึ่งหญิงสาวสวยที่สุดคนหนึ่งเขามีอตัมมยตาชายหนุ่มสวยงามเจ้าชู้ตั้งฝูงหนึ่งก็มาเกี่ยวเขาไม่สำเร็จพาเอาตัวเขาไปไม่ได้มีอตัมมยตา An even simpler and more direct example is a young woman, a single young woman who's very beautiful, very attractive, very desirable. No matter what man came by, no matter how rich and charming and intelligent or how nice his clothes were or how good his taste or whatever, no matter what wonderful qualities this man would have, if this young woman had a Dhammayata, there's no way this guy could pick her up or take advantage of her in any way if she has a Dhammayata. นี่ตรงกันข้ามชายหนุ่มคนหนึ่งสวยที่สุดแต่เขามีอตัมมยตานี่นางงามจักรวาลมาสักฝูงหนึ่งก็ลากหัวเขาไปไม่ได้เขามีอตัมมยตา Or on the other hand, a very handsome young man can be sitting there in a whole herd of Miss Universes and Miss Worlds and all these beauty queens could come by and he wouldn't be affected at all if he had a Dhammayata. นี่คือประโยชน์ของ voice ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ positive and negative. This is the benefit of the void, to be out from under the influence of the positive and the negative. ทีนี้ความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทจะนำเราไปสู่เสรีภาพสูงสุดคือ voidness ได้อย่างไรเราจะต้องศึกษากันต่อไป So now or next we should study how paticca samuppada can lead us or bring us to voidness. ต้องเข้าใจคำว่าสตรีมกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทก็มีสิ่งนี้แล้วก็ทำให้มีสิ่งนี้เมื่อมีสิ่งนี้แล้วก็ทำให้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้แล้วก็ทำให้มีสิ่งนี้จะต้องเข้าใจข้อนี้แล้วก็จะสามารถที่จะมีสามารถที่จะมีอิสรภาพเสรีภาพเหนือสิ่งทั้งปวง First you should understand what we call the stream of Itappajayata or the stream of Paticca Samuppada, that because of this there occurs this, and because of that then this, and then this, and then this. So there's this stream of things arising dependent on each other, conditioned by previous things. To see this
flow of things arising out of conditions, out of causes, is something we should see. ท่านกำลังเห็นทุกสิ่งทั้งทุกสิ่งเป็นสตรีมหรือเปล่าหรือว่าท่านเห็นว่าแต่ละสิ่งละสิ่งมันเป็นสิ่งมันเองเป็นตัวมันเองตั้งอยู่อย่างตัวมันเองถ้าเมื่อใดท่านเห็นว่าทุกสิ่งมีการไหลแม้แต่โลกนี้ทั้งโลกเนี่ยมันก็ไหลไปเรื่อยแผ่นดินนี้ท่านเห็นมันอยู่นิ่งๆอย่างนี้แต่ท่านเห็นอิทัปปัจจตาแล้วก็เห็นว่ามันไหลไปมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปแผ่นดินนี้นี่เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาทในความหมายว่าอิทัปปัจจยตาเป็นสตรีมาโฟลว์อย่างนี้เรื่อยไปนั่นคือเห็นอิทัปปัจจยตา Right now, how do you see things in this world? Do you see everything as a stream, as a flow? Or do you see things as solid objects? That this is one hunk of a thing, and here's another chunk, and there's another chunk, and we see these separate individual objects. How do we see it? How do we see the ground here? Do we see it as a flow, as a constantly changing process? Or do we see it as something solid and permanent, as an object or thing? If we can see everything as this constantly changing flow, then our minds will be free and we'll be in the voidness. But if we're still grabbing onto things, taking everything to be solid, stable objects, then we can be trapped by them. เรามองดูตัวเราเองกันทุกคนมองดูตัวเราเองเราเห็นเป็นสตรีม flowing หรือเปล่าหรือว่าเราเห็นเป็น solid แข็งปกแน่นเป็นก้อนอย่างนี้นี่เห็นเป็น solid จริงไปเสียไม่เห็นเป็นสตรีม of flowing ไอ้เซลล์ทุกเซลล์ก็เปลี่ยนเรื่อยกลุ่มแห่งเซลล์ก็เปลี่ยนเรื่อยเนื้อหนังร่างกายก็เปลี่ยนเรื่อยอะไรก็เปลี่ยนเรื่อยเปลี่ยนหมดทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายถ้าเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นสตรีมคืออิทัปปัจจยตาไม่ใช่ solid ring ไม่ใช่สิ่งที่มีอิสระเสรีภาพในตัวเอง We can look in at ourselves. We can pay attention to our own bodies and see how all the time we're breathing and we're eating food and things. And so constantly there's change going on, an interchange between ourselves and between ourselves and then between our body and the outside world. So things are constantly changing. Nothing stays the same. There's a constant flow or process, a stream of conditionality that's constantly flowing. There's not just one set body. It's not a set thing. There's no real boundaries that can be defined as a thing. It's this flow or change. If we look inside ourselves, we can see this. We can experience our own selves as this flow. Greek philosopher พ้องสมัยกับพระพุทธเจ้าคนหนึ่งเขาบอกประชาชนว่าทุกอย่างไหลแพนทารีทุกอย่างไหลทุกคนหาไอ้นี่บ้าเขาไม่อาจจะเข้าใจว่าทุกอย่างไหลได้อย่างไรแล้วเขาก็ไม่เชื่อคำสอนที่ว่าทุกอย่างไหลขอให้ดูให้ดีเถอะถ้าเข้าใจปฏิจจสมุปบาทแล้วจะเห็นว่าทุกอย่างมันไหลอยู่ตลอดเวลา There was a Greek philosopher at the same time of the Buddha named Heraclitus, who taught that everything flows, all is flux. In Greek, pantare. Many people thought he was crazy. They probably couldn't understand how it was that everything is in a state of flux, how everything is flowing. But if we understand
paticca samuppada, we'll see that in fact everything is in a state of flux, of change. ในร่างกายเรานี่ไหลเรื่อยไม่ใช่โลหิตไหลหรือลมหายใจไหลไม่ใช่หมายความทุกๆเซลล์มันไหลและยิ่งไปกว่านั้นในทุกๆอะตอมของเซลล์มันก็ยังไหลมันมีอะไรที่ไหลคือไม่คงที่มันเปลี่ยนเรื่อยนี่เรียกว่ามันเปลี่ยนเรื่อยมันเปลี่ยนเรื่อยมันไหลเรื่อยโดยกฎอิทัปปัจจยตาเพราะมันมีเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเปลี่ยนเรื่อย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 นั่นแหละคืออิทัปปัจจยตาถ้าเห็นอย่างนี้แล้วอีโก้หรืออีโกอิติกคอนเซ็ปต์ไม่อาจจะเกิดขึ้นในใจเลยเราก็ไม่มีปัญหานะถ้าเราหมดอีโกอิติกคอนเซ็ปต์เราไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่เลย If we look inside, if we really pay attention and experience our own bodies, we can start to feel the constant change that's taking place. But it's not just, say, the breathing, or it's not just the blood flowing through the body. Everything is changing. Every cell in our body is constantly changing. There's mutations going on all the time. Things are constantly changing, and every atom that make up these cells, in all of the atoms, there's this flow, there's this constant process of change. There's nothing that stands still. There's nothing that doesn't move or change in the various different ways. We can see in everything in the body that there is a constant flow or stream of change. This happens because there are causes and conditions for change. There are always causes and conditions bringing about change. And this points us to the law of Itapajayata, or the law of conditionality, that everything exists in a conditioned way, that everything is conditioned, and these conditions necessitate constant change. If we see this, it will be impossible for us to concoct or create an egoistic concept. Not seeing this constant flow of change, we take ourselves to be a self, to be an ego. But when we see the flow of Itapajayata, it will be impossible for the egoistic concept to arise. And when there's no egoistic concept, we don't make any problems. There's no suffering or misery. ในอะตอมเดียวนะที่เราเรียนวิทยาศาสตร์รู้แล้วก็มีอะไรไหลอยู่เรื่อยในอะตอมเดียวมันไหลอยู่เรื่อย อะตอมเดียวมันก็ไหลอยู่เรื่อยนี่ไอ้จักรวาลยูนิเวอร์สทั้งหมดนี่ก็ประกอบขึ้นด้วยอะตอมจักรวาลเองนี่ก็ไหลอยู่เรื่อยโลกหรือจักรวาลนี่ก็ไหลอยู่เรื่อยมันไหลอยู่เรื่อยอย่างนี้ไม่ว่าจะดูยากสักหน่อยก็ขอพยายามดูเถอะให้เห็นในความไหลอยู่เรื่อยนี่คืออาการของปฏิจจสมุปบาท In every atom that makes up our bodies and our world, in every atom there's constant motion. Everything is spinning, electrons are dancing all over the place, things are pulsing and changing. This is going on constantly, and there's absolutely no stop to it. And then our universe, everything in the universe is made up of these atoms. So it's quite obvious that everything is constantly flowing, is in this constant process of transformation. To see this is the essence of seeing Itapajayata. ที่มันเป็นวัตถุมันเป็นมาทีเรียนนี่มันก็ไหลอยู่เรื่อยทุกๆอะตอมของมันและที่เป็นความคิดเป็นจิตใจเป็นความรู้สึกคิดนึกนั่นน่ะยิ่งไหลเรื่อยไหลเร็วกว่าไอ้ของแข็งๆอย่างนี้เสียอีก
กระแสของจิตไหลเร็วไหลแรงไหลกว่าวัตถุนี้เสียอีกนี่ส่วนที่เป็นร่างกายก็ไหลส่วนที่เป็นจิตใจก็ไหลมันก็เรียกว่าไหลเรื่อยนี่เรียกว่าในตัวเราก็ไหลเรื่อยนอกตัวเราแผ่นดินก้อนหินต้นไม้ต้นไม้ก็มีการไหลเรื่อยกระทั่งจักรวาลมันไหลเรื่อยแล้วเราไปหลงรักไอ้สิ่งที่ไหลเรื่อยเนี่ยคิดดูมันบ้าหรือมันดีมันบ้าหรือมันดีไปหลงรักสิ่งที่ไหลเรื่อย So material things out around us are full of these constantly flowing and streaming atoms. And then inside us, all the cells are like this. And then mental things, such as our thoughts, they're also in the same state of flow or process. Have you ever observed a thought? It never stands still. In fact, our thoughts are changing even more quickly than material things. The thoughts they're just there for an instant. And all our mental experience is this flow of change, this conditioned process is what makes up our mental experience. So everything within us, whether our physical bodies or our minds, our thoughts, our feelings, as well as the world around us, the rocks, the trees, the animals, the cats, the cars, and everything, is this constantly flowing change. Everything, without any exception, is in this flow, this process. If we see everything is flowing like this, we see this ceaseless, limitless flowing, then our minds will be free. หลงรักสิ่งที่ไหลเรื่อยนี่มันบ้าหรือดีคนบ้าหรือคนดีเคยถามเขาหน่อย But still, all these things that are constantly flowing, we still fall in love with them. Take a good look at that. Is it good or is it crazy to fall in love with things that are flowing all the time? Is it good or is it insane? ที่เราไปหลงเกลียด negative หลงรัก positive นี่เป็นคนบ้าหรือคนดี That we hate the negative and fall in love with the positive. Is this crazy or is it good? ปฏิจจสมุปบาทเท่านั้นแหละที่จะช่วยให้เราไม่หลงรักไอ้สิ่งที่ไหลเรื่อยขอให้สนใจศึกษา And it's only an understanding of paticca samuppada that will help us to not fall into love with the positive and into hatred of the negative. ทีนี้เราก็จะพูดกันเรื่องปฏิจจสมุปบาท เอาอย่างที่มีอาการน้อยหน่อยคือเพียง9ขั้น9อาการนั้นว่าเมื่อมีการมาถึงกันเข้ากับอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกเช่นตาถึงเข้ากับรูปมันก็เกิดของใหม่ขึ้นมาทันทีคือ eye consciousness วิญญาณทางตานี่ก็เป็นปฏิจจวัฏขั้นหนึ่งแล้วเมื่อตาถึงเข้ากับรูปก็เกิดวิญญาณทางตา So we ought to study this matter of dependent origination until it is able to free us. So now let's look at it itself. We've been talking about it in a general way. Let's look at dependent origination in more detail. We'll begin with a very simple example, one that has nine stages or 9 aspects. Begins when we have the eye. Our eyes are used. When the eye interacts with some physical object in the world, with some visual object, when the eye
and a visual object interact, there arises what we call eye consciousness, which is the mind being conscious of the object via the eye. This is already paticca samuppada. We have the eye and the visual object. They interact through light waves and chemical reactions in the eye, and then there arises eye consciousness. ทางหูก็เหมือนกันเมื่อหูได้ยินเสียงก็มีวิญญาณทางหูเมื่อจมูกได้กลิ่นก็มีวิญญาณทางจมูกเมื่อลิ้นได้รสก็มีวิญญาณทางลิ้นเมื่อผิวกายได้สัมผัสผิวหนังก็มีวิญญาณทางกายเมื่อจิตได้รับอิโมชันใดๆก็ตามมันก็มีวิญญาณทางจิตนี่เรียกว่าวิญญาณหรือ consciousness เกิดขึ้นมาในฐานะเป็นผลอาการที่เหตุให้เกิดผลตอนนี้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทขั้นหนึ่งนะ It works the same for the ear and sounds. When they interact, then there is what we call ear consciousness, knowing the sound. Or with the nose and then odors, then there arises nose consciousness, to be conscious of the smell. Then there is the body, the skin, feeling touches and pressures and things, and there then arises skin or body consciousness. And even for the mind, when the mind experiences an emotion, a mood, a memory or something, then there arises mind consciousness. So this has the condition of itapajayata or paticca samuppada. There are causes, and then there arises a result. ทีนี้ก็มาถึงขั้นที่สองเรามีตามีรูปให้ตาเห็นและมี eye consciousness วิญญาณทางตาเกิดขึ้นเป็นสามอย่างพอสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันก็เกิดสิ่งใหม่คือผัสสะ contact เพิ่งเกิดเมื่อไอ้สามอย่างนี้ทำหน้าที่ร่วมกันนี่มันเป็นปฏิจจสมุปบาทขั้นที่สอง Then we come to the second stage. When there's the eye, the visual object, and eye consciousness, when these three work together, when they function as a unit, as a team, then there arises what we call contact, where the experience makes full contact or has full impact on consciousness, on the mind. ไอ้ contact เนี่ยสำคัญที่สุดไปต้องข้อสังเกตนะเพราะเมื่อมี contact สัมผัสผัสสะแล้วมันก็มีเวทนาคือ feeling นี่ปฏิจจสมุปบาทขั้นที่สาม This contact is crucial because based on this contact there arises feelings. Due to contact there arises feelings, which is the third stage of paticca samuppada. ไอ้ feeling คือสิ่งที่ท่านจะถือเอามันในลักษณะเป็น positive หรือ negative feeling เวทนาเนี่ยมันก็จะเกิดตัณหาคือความต้องการอย่างโง่ที่เรียกว่า desire นี่ปฏิจจสมุปบาทขั้นที่สี่ These feelings are what we take to be positive and negative. These feelings are what lead us to falling into positiveness and negativeness. And so due to the feelings, there arises tanha, which is a stupid, foolish wanting, or what we call desire, to want things in a blind and foolish way. This arises because of the feelings or vedana. This arising of tanha is the fourth stage.
ต้องเป็นความอยากหรือความต้องการของความโง่จึงจะเรียกว่า craving หรือ desire ถ้ามันต้องการด้วยความฉลาดความรู้ความจริงมันเรียกอย่างอื่นนะ aspiration หรืออะไรก็ไปตามเรื่องของมันฝ่ายไม่โง่แต่ถ้าฝ่ายโง่มันมีตัณหามี desire นี่ตัณหาเนี่ยมันก็ไปตาม positive หรือ negative นะนี่ตัณหาถ้ามีตัณหามันก็เกิดความรู้สึกบ้าบอว่ากูขึ้นมากูผู้อยากกูผู้ต้องการนี่ตัณหาให้เกิดอุปาทาน egoistic concept เกิดจากตัณหานี่เป็นปฏิจจสมุปบาทขั้นที่5 Now be very careful that when we talk about tanha or desire, it must be foolish, blind, ignorant. This is only desire that occurs when there's a lack of understanding and wisdom. If there's wisdom, if there's awareness and wisdom, we give it a different name. We call it sankappa, aspiration, or we could call it wise want. But here it's that what we're talking specifically about a foolish, ignorant desire or craving that follows after this feeling of positive and negative. When things are taken to be positive and negative, which is already foolish, then there becomes this ignorant desire that's chasing after or running away from the positive and negative. Now, tanha leads to upadana, leads to the feeling that if there's the one who desires, the desirer, or the liker, the hater, the lover. Whenever there's some kind of desire, there arises a concept of the ego that desires, the self that desires, and we call this upadana, or attachment. This egoistic concept is the result of this ignorant desire. ถ้าท่านเข้าใจตรงนี้เข้าใจว่าปัญหาให้เกิดอุปาทานท่านจะเข้าใจโดยทันทีว่าไอ้ที่เรียกว่าเซลหรือโซตัวตนของตนตัวตนของตนเป็นของไม่มีจริงเป็นดิลูซี่เป็นมายานี่เราต้องการจะสอนกันตรงนี้มากที่สุดว่าไอ้ตัวตนไอ้เซลไอ้โซนั้นเป็นมายาเพราะมันเกิดมาจากตัณหาที่โง่ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาว่าตัวกูพออร่อยขึ้นมาก็ว่ากูอร่อยพอไม่อร่อยขึ้นมากูไม่อร่อยพอเจ็บขึ้นมากูเจ็บเอาตัวกูมาเป็นเจ้าของขึ้นมานี่ตัวกูนี่ไม่มีตัวจริงเป็นคอนเซ็ปต์เท่านั้นแหละนี่ตรงนี้สำคัญมากขอให้เข้าใจดีที่สุดว่าไอ้คอนเซ็ปต์ว่าเซลว่าโซนี่มันเกิดมาจากความโง่ของตัณหาของความอยาก If you understand this point, this fact right here, where upadana arises from tanha, from ignorant want, then you'll see how the ego, the self, the soul is just an illusion. You'll see that it's just a concept created. When there's desire, when there's this kind of twisted energy in the mind of desire, then it kind of forms a knot. And we cling to that as the desirer, the wanter, the lover, the hater, whatever form the desire takes. But when we see that this concept of ego is just a concept, it's just a concept conditioned by desire, that when there's no desire, the concept of self, of ego, doesn't arise. Then we see the elusiveness, we see the falseness of the ego. We see that it's just a concept. If we can see this,
then we can be free of the tyranny, of the confusion and chaos of ego and self. อุปาดานะ attachment คอนเซปต์ว่าตัวตนคอนเซปต์ว่าตัวตนนี่คือความโง่เรียกว่าจุดตั้งต้นของเซลล์pregnancy ของอีโก้ตั้งต้นที่ตรงนี้แล้วมันก็ pregnancy ก็แก่มีคันแก่เต็มที่ก็มาถึงขั้นที่เรียกว่าภาวะ existence of ego ภาวะนี่ก็เป็นปฏิจจสมุปบาทขั้นต่อไปภาวะ existence คันแก่เต็มที่แล้วของไอ้เซลล์ของความโง่จนเกิด attachment นี่ปฏิจจสมุปบาทขั้นต่อมาเป็นอย่างนี้ This upadana or attachment to the concept of I. This is just an ignorant concept. This is just ignorance. But it's like the conception of the ego. The way physically there's physical conception in a womb. This is a mental or spiritual conception of the ego. Then once the ego is conceived, attachment is this conception of ego, then the ego grows. And when the ego is fully formed in the mind, we call that bhava, or in pawa. This is the fully formed ego, the ego that's fully pregnant and ready to be born. This is the next stage of dependent origination. เมื่อคันแก่ถึงที่สุดแล้วมันก็จะคลอด มันก็จะมีชาติเบิดมันคันแก่แล้วมันก็จะคลอดมันก็ออกมาเป็นตัวกูโดยสมบูรณ์แสดงบทบาทอย่างนั้นอย่างนี้ตัวกูแสดงบทบาทอย่างนั้นอย่างนี้นี่เรียกว่ามันเกิดออกมาแล้วเพราะมันมีชาติมีตัวกูแล้วโดยสมบูรณ์นี่ก็เป็นปฏิจจสมุปบาทขั้นต่อมา When the ego is fully pregnant, is fully matured, then it's born, and we call this jati or birth. Jati is the birth of the fully mature ego. And once it's born, then the ego plays its games in the world. It has some role, it falls into some situation, and this we call birth. Once the ego has fully formed, it is born into some role, it plays a certain game. This is called the birth of ego, which is the next stage of paticca samuppada. อย่างนี้มีชาติเบิดแห่งตัวกูของกูมีไอมีไมมีฮีมีชีมีอะไรเป็นตัวกูชาติเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งปัญหาทั้งหลายไม่รู้กี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างมันมีที่ตั้งแล้วมันก็เกิดที่ชาติจะเรียกว่าเป็นความทุกข์ก็ได้ความทุกข์ทุกอย่างมันต้องมีที่ตั้งที่เกิดมันก็เกิดที่ชาตินี่เพราะมีชาติจึงมีปัญหาและความทุกข์ทั้งปวงนี่ปฏิจจสมุปบาทขั้นสุดท้ายฝ่ายเกิดทุกข์ Once there is this ego birth, then I in mind is fully developed. These concepts of I and mine are fully formed. And then there is I, there's mine, there's he, there's she, there's you. And this is the foundation for all our problems in the world, all our problems in life. All suffering, all troubles need something to stand on. They don't just arise out of thin air. All problems, all suffering, all pain and misery is based in this ego. And so
for there to be pain and suffering, there must be this birth of ego. This is the next stage of paticca samuppada, that when the ego is born, then there arises all the problems and trouble which we call dukkha, all the misery and dissatisfaction that we call dukkha. เราจะเรียกมันง่ายๆว่า spiritual birth เกิดทางวิญญาณวันหนึ่งมันเกิดกี่หนท่านนับไหวไหมท่านลองนับดูที่ว่า spiritual birth มันเกิดวันหนึ่งกี่หนน่าจะเพียงชั่วโมงเดียวมันก็เกิดตั้งหลายหนนี่คือ birth ที่เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์และความทุกข์มันก็เกิดนี่ตัวความทุกข์ตัวปัญหาต่างๆมาอยู่ที่ birth spiritual birth เดือนหนึ่งเกิดเป็นหมื่นเป็นแสนชีวิตหนึ่งเกิดเป็นล้านเลย spiritual birth. We call this spiritual birth, this birth of ego. We call it spiritual birth. Can you see how often this happens? Many of us think of birth as happening only once in a lifetime, but this spiritual birth is happening many times, even in one day. It happens so often you can't even count it. Even in 1 hour, this ego is being born, this egoistic concept is born many, many times, even in just 1 hour. Physical birth ไม่มีปัญหาเหมือนกับก้อนหิน Physical birth ไม่มีปัญหาเหมือนกับก้อนหินต่อเมื่อมี spiritual birth เข้ามาในร่างกายนี่มันจึงจะเป็นการเกิด birth ที่สมบูรณ์เพียงแต่เกิดมาจากท้องแม่ยังไม่สมบูรณ์ไอ้ทารกนั้นต้องมี spiritual birth ขึ้นมาอีกทีหนึ่งจึงจะเป็นเกิดที่สมบูรณ์ physical birth ไม่มีปัญหาเรียกว่าไม่มีปัญหาดีกว่าไอ้ spiritual birth นี่เต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความทุกข์เราจะต้องรู้จักไอ้สิ่งนี้เลยให้ดีๆว่าไอ้ birth Physical birth is not a problem in any way. To be physically born is just like being a rock or something, and there's no problem. The problem is when there is spiritual birth within this physical birth. The physical birth itself there's not anything wrong with it. It's when there is spiritual birth that all problems, all troubles, all suffering can occur. So when an infant is born, there's no problem, there's no suffering. It's not until that the infant's ego is born, when there is spiritual birth, that the child suffers, that there is any trouble. So we don't have to worry about physical birth. That's not our problem. The whole thing is understanding and getting free of spiritual birth, of this illusion of ego. เมื่อทารกคลอดมาจากท้องแม่แล้วเขามีการใช้ตาใช้หูใช้จมูกใช้ลิ้นใช้กายใช้ใจของเขารู้จักอารมณ์รอบด้านทั่วไปเมื่อนั้นเขาจะมีปัญหาเขาจะไม่มีความทุกข์ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาไม่มีฟังก์ชันไม่มีหน้าที่ไม่มีแล้วยังไม่มีปัญหายังไม่มีความทุกข์ Once the child is born and the body begins to mature, the child uses its eyes, ears, nose, tongue, skin in order to experience the world. And once this sense activity starts to take place, then the child starts to react and feel positive and negative. And then spiritual birth takes place. Once the senses start to function, then there can be spiritual rebirth, spiritual birth. And then the child begins to suffer. พอเรามีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเรียกว่าเราเกิดถ้าเรามีเกิดทาง spiritual birth จะมีความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบความเป็นบวกเป็นลบนั่นแหละเป็นปัญหา
ให้เรารักให้เราโกรธให้เราเกลียดให้เรากลัวให้เราเป็นทุกอย่างทุกอย่างเพราะ spiritual birth วันเดียวเราเกิด spiritual birth 10 ครั้งเราก็มีความทุกข์10 ครั้งวันเดียวเรามี spiritual birth 100 ครั้งเราก็มีความทุกข์100 ครั้งจึงพูดได้ว่าทุกครั้งที่เกิดโดย spiritual birth มันมีความทุกข์มันเป็นความทุกข์เพราะมันต้องเผชิญกับ positive เป็น negative แล้วเราก็โง่ Whenever there's a feeling or sense of positive and negative, then we have a problem, and this causes this spiritual birth. When we feel it as positive or negative, then this is where all our problems arise, because from that follows the birth of ego and all of our problems. การเกิดทุกครั้งมีความทุกข์ทุกครั้งไม่มีข้อยกเว้น We live in a world that is full of objects that are giving us pleasant and unpleasant feelings, and then we're constantly taking these to be positive and negative, and so we create many problems out of our own lives and within this world. And then from these problems, this is for us dukkha, this is suffering and misery. So without any exception, every time that there arises a feeling of positive or negative, we will create, ego will be born, there will be this spiritual birth. And every time there is spiritual birth, there will be suffering, without any exception whatsoever. Whenever ego is born, suffering always follows. ถ้าเราสามารถควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเราก็จะสามารถหยุด spiritual birth ควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทจะไม่มี spiritual birth จะไม่มีการเกิดทางวิญญาณที่จะเป็นทุกข์เราจะไม่มีความทุกข์เพราะเราควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทได้ If we can manage or control this flow of dependent origination, beginning with contact, feeling, craving, attachment, bhava, ego birth, dukkha, if we can control this, then attachment won't arise and there won't be any suffering. So the key is to be able to control the flow of paticca samuppada, and then we won't have any problems. เราขอโอกาสทบทวนอีกครั้งrepeat มันอีกครั้งว่าขั้นที่หนึ่ง sense subject and sense organ ช่วยให้เกิด consciousness ขั้นที่หนึ่งคนไทยฟังไม่รู้เรื่องคนไทยฟังไม่รู้เรื่องอาจารย์ภายในกับอาจารย์ภายนอกทำให้เกิดวิญญาณ So let's review this one more time. When the internal sense organ and the external sense object interact, there arises sense consciousness. เมื่อสามอย่างนี้คืออายตนะภายนอกอายตนะภายในวิญญาณทำงานร่วมกันอยู่ก็เกิดผัสสะ When these three things, the sense organ, the sense object, and sense consciousness, when the three are working, functioning together, there arises a fourth thing, which we call phassa, contact. มีขั้นที่สามผัสสะก็ให้เกิดเวทนา Then the third stage is when their phassa leads to vedana, feelings pleasant and unpleasant. เวทนา
ให้เกิดตัณหาขั้นที่สี่ And then Vedana leads to or causes tanha, craving, or this ignorant desire. ตัณหาให้เกิดอุปาทาน And tanha causes upadana, attachment. นี่ขั้นที่หกอุปาทานให้เกิดภพ existence ขั้นที่หกอุปาทานให้เกิดภพ The sixth stage is this attachment leads to existence of the ego. ภพให้เกิดชาติ And then thisภาวะ or ego existence leads to chati, birth. โดยเฉพาะ spiritual birth, Especially in particular this spiritual birth. birth ชาติให้เกิดความทุกข์ทั้งปวง And chati, or this spiritual ego birth, causes all suffering, causes all อย่าง dukkha. ย่อนี่มี8ลำดับ เมื่อกี้พูดผิดไปว่า9 อย่างย่อนี่มี8ลำดับ Excuse us, we counted wrong. It's not 9, it's just, this shortened version is just 8. Sometimes you can make it 6, sometimes 9, sometimes 12. วันหลังเราจะพูดอย่างพิสดารมี11ลำดับ Later we'll speak in a more detailed way where there are 11 stages. ซึ่ง8ลำดับเนี่ยเข้าใจง่ายใครสนใจ8ลำดับนี่ These 8 stages we've been speaking about is quite easy to understand. So please do your best to investigate it until you understand it. จะว่าฟอร์มูล่าของมันให้ฟังจักขุนจะปฏิจจรูเปจะอุปัชชติวิญญาณังตินังธัมมานังสังคติภัสโสภัสสะปัจจยาเวดนาเวดนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาดานังอุปาดานปัจจยาภโวภวะปัจจยาญาติญาติปัจจยาสัพพะทุกขาสัพพะทุกขาอภัยสเปทุกขาฟอร์มูล่านี้นะแม้พระพุทธเจ้าก็ยังเอามารีไซต์อยู่นะใครๆท่านชอบของท่านเอามารีไซต์มันก็ร้องเพลงเล่นอยู่ฟอร์มูล่านี้ขอให้เข้าใจท่านทั้งหลายจงไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอามาเป็นร้องเพลงเล่นดีกว่าเพลงบ้าๆบอๆที่ร้องกันอยู่ทั่วๆไป We just recited the basic formula of dependent origination, beginning with the I and the external object. These come together, there arises I consciousness. The three meeting together are contact. Contact is the condition for feeling. Feeling is the condition for desire. Desire is the condition for attachment. Attachment is the condition for existence. Existence is the condition for birth. And birth, once birth arises, all the forms of suffering, grief, sorrow, and despair arise. เพลงนี้จะมีประโยชน์ที่สุด เพลงบ้าๆบอๆนั้นทำให้เกิดความทุกข์เพิ่มความทุกข์เพลงนี้จะช่วยลดความทุกข์ร้องเป็นภาษาบาลีได้ก็ยิ่งดี The Buddha himself occasionally, the Buddha was known to go off and just kind of sing this to himself. And Ajahn Buddhadasa recommends this, that you take this, translate it into your own language, and make a song out of this. And if you sing this song, it will do you a lot more good than all the crazy, ridiculous songs people are singing in this world. The crazy songs most people are singing just lead to more attachment and more suffering. But if you sing this song, it can lead to more understanding and wisdom.
ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านคิดว่าท่านอยู่คนเดียวองค์เดียวนะท่านร้องเพลงนี้ขึ้นท่านร้องเพลงนี้ขึ้นแล้วเผอิญมีภิกษุองค์หนึ่งมาอยู่ข้างหลังท่านไปเลี้ยวเห็นเขาอ้าวแกอยู่ที่นี่แกจำเพลงนี้ไปมันเป็น starting point of พรหมจรรย์พรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เรียกว่าพรหมจรรย์เป็นอาทิพรหมจรรย์ starting point of พรหมจรรย์เอาไปนี่เพลงนี้มีประโยชน์อย่างนี้ One time the Buddha was sitting alone in the woods and he thought he was alone and he began kind of reciting or singing this to himself and another monk had followed him and found him sitting there singing this and then the Buddha told this monk that this is the beginning of the spiritual life the pramajariya which is the sublime or spiritual way of living. The Buddha said that this understanding and beginning to see dependent origination is where spiritual life really begins. And so he wasn't shy about singing it. He spent lots of time investigating it and trying to point it out to others. เราจะเรียกมันว่าจุดตั้งต้นของความรอดกันแล้วกัน starting point of emancipation starting point of emancipation นี่คือปฏิจจสมุปบาท or we can call it the starting point of emancipation เรื่องปฏิจจสมุปบาทมีอย่างนี้ขอให้ช่วยเข้าใจดีพยายามให้ดีศึกษาให้ดีแล้วก็รู้จักปฏิบัติควบคุมกระแสของมันควบคุมสตรีมของมันหยุดสตรีมของมันเสียได้แล้วไม่มีสปิริตชวลเบิร์ดแล้วก็ไม่มีความทุกข์เลย So the subject of paticca samuppada is like this. Please help to try and understand this. Please investigate it, study it, look into it until you can really see it happening and then are able to control it so that you can stop the flow of spiritual birth and you can cut off the roots and causes of suffering. ขอบใจขอบคุณทุกคนเป็นผู้ฟังที่ดีวันนี้หยุดการบรรยายพรุ่งนี้ค่อยพูดกันอีกขอปิดประชุม Thank you all for listening so well once again. Tomorrow we'll speak again, but for today we'll end at this time.